khulula abantu bakho eziphosweni zabo. Size sithi ngabo ububele bakho obukhulu sisindiswe ezintandeni zezo zonke esizenzileyo ngokuthandana bethu. Sicela ukuba wethu ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Bawo wethu osezulwini Usivule imilomo ingoma khawuleza ukusisindisa udumiso malubekho kuye kuyise nakuye umhla enyangeni ngumhla we-28 kule nyanga ka-April kulo nyaka ka-2024 indumiso yalo mhla ifumaneka ku-220 kodwa ndizawucela late xa sithabatha umthandazo ngokuhlwa sifunde la ndumiso kodwa ngoku sizawucela ukuba siphakamise umuntu oza sithabathela isifundo sethu sokuqala kwincwadi yomprofeti uYesaya isahluko sesi-5 ivesi ezisixhenxe eziqalayo from verse 1 up to verse number 7. Our first scripture reading will be taken from the book of the prophet Isaiah, chapter 5, commence reading from verse 1 up to verse number 7.
siphakamise lowo olungisiweyo ukuba sithabathele esi sifundo.